and consuming banned drugs. IPL players are scoring high on news off the field. Meanwhile, the UPA-2 government completes 3 years in power and tries to put on a brave face by tabling the black money report. We will bring to you all the updates during the next 30 minutes as you're watching News Tonight with me, Linda Hercules. But before all that, we have the top headlines. Sasikala's husband Natarajan files case against government for hoisting false cases against him. Still no consensus on the Lokpal between the government and opposition. It is expected to be sent to a select committee. The government tables a white paper on black money. No names given on the black money account holders. Will it satisfy the opposition? New twist to Pomis Batch's molestation row. Cops all set to quiz RCB player Apana now. Rahul Sharma detained at a rave party in Mumbai last night says he'll come out clean. And in the wake of recent IPL controversy, Sports Minister Ajay Maken demands BCCI to be brought under the ambit of RTI. News in detail. Sasikala's husband M. Natarajan, who was released on bail yesterday, has filed a petition in the Egmore court against framing of false charges and arresting him. Natarajan has demanded criminal action to be taken against 11 people behind it. Going further, he alleged that the police had planned a ploy and even tried to kill him on encounter. The petition is to come for hearing in the bench headed by Justice Nasir Ahmed the day after. ஒரு பொய் வழக்கு போட்டிருக்காங்க. இந்த அதிகாரிகள் மேல நடவடிக்கை எடுக்கணும். அதோட என்னை அங்க அழைச்சிட்டு போய் சென்னை டு தஞ்சாவூர் போறப்ப தஞ்சாவூர்ல 3 மணி நேரம் காட்டு பகுதியில் வச்சிருந்தாங்க. On to a top story. Battling serious perceptions of policy paralysis, the UPA government completes 3 years in office in its second term today. Amidst uncertainty over passage of key economic legislations and decisions like foreign direct investment in retail, it faces tough challenges in the run-up to the general elections in 2014. Hopping from crisis to crisis, particularly in the last 1 year, the government presents a picture completely different from its first term. सरकार काम करती है इसलिए कि उसको फिर से समर्थन आम जनता का मिले, हम वैसे ही काम कर रहे हैं, लेकिन जो समर्थन मिले वो सही काम करने पर मिले, गलत काम करने पर ना मिले। यूपीए सरकार ने बहुत महत्वपूर्ण विधेयक पारित किए हैं, ऐसे कई कदम उठाए हैं जिससे देश की आर्थिक स्थिति उतनी नहीं बिगड़ी जितनी दुनिया के दूसरे मुल्कों की आर्थिक स्थिति आज के दिन भी संभली नहीं है, मगर हम कई चीजों को बिल्कुल टेक फॉर ग्रांटेड करने की आदत पे पड़ गए हैं। तो मेरे को लगता है कि 3 साल में हमने बहुत किया है। प्लेग उठा ले तो दुनिया में होते रहेंगे। टू एयर इज ह्यूमन, ये कहना कि हम भगवान बैठे हुए हैं वो तो है नहीं, ये हो जाता है, मगर कोई ऐसी तूफान नहीं है कि हिंदुस्तान बर्बाद हो जाएगा। हिंदुस्तान तरक्की की तरफ चल रहा है, इट्स प्रोग्रेसिंग, इट्स मूविंग फॉरवर्ड। मे बी द प्रोग्रेस इज स्लो बट वी आर ऑन द मूव। देखिए, काम तो काफी हुआ है और मैं समझता हूँ कि आने वाले समय में भी अभी 2 साल बचे हैं और जो काम बचा है वो पूरा किया जाएगा। और जहाँ तक ये बात सही है कि कॉलिशन गवर्नमेंट है, कुछ कंपल्शंस भी होते हैं जिसकी वजह से कुछ विलम्ब भी होता है कहीं कहीं पर, लेकिन उसके बावजूद भी कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं इस सरकार के द्वारा जो जनहित में है। The UPA government has failed miserably on all count. It is leaderless, rudderless, and it is directionless, visionless government. The 3 years of UPA government has given 3 things to the country: inflation, corruption, and unemployment. पहले मैं ये एक बात जानना चाहूंगा, 3 साल में मनमोहन सिंह की सरकार की उपलब्धि क्या रही है? जनता महंगाई से परेशान, देश का भविष्य अंधकार में, उद्योग धंधे मंदे, भारत की साख गड़बड़ाई और आतंकवाद और नक्सलवाद से देश एक प्रकार से अंदर से कराह रहा है। ये कब तक चलना चाहिए? Finance Minister Pranab Mukherjee tabled white paper on black money in the Lok Sabha, providing information about black money stashed abroad. The 100-page report is quite detailed and exhaustive but does not contain any names which the opposition had demanded.
The report says that India is on number 15 in the list of countries that have money going out illegally, with $104 billion stashed abroad. China tops the list with a whopping $2,406 that has been illicitly flown outside. Other countries in the list include Russia, Saudi Arabia, Malaysia, UAE, Nigeria, Philippines and Indonesia. Describing the government's white paper on black money as disappointing, BJP vehemently stated that it hid the essentials, revealing only the less significant details. I'm afraid this white paper is in reality almost a non-paper. It's really rather like a bikini because it conceals all the essentials and exposes only the non-essentials. It is totally disappointing. The information that was expected from the government about the quantum of money, the names of persons and the action taken to recover the money, none of this have found place in the white paper. Then what is it? It is an empty paper with no information and it's totally disappointing. मुझे ऐसा लगता है कि ये काले धन पर काला पत्र है बजाय श्वेत पत्र। इट इज ए ब्लैक पेपर ऑन ब्लैक पेपर। ये दुर्भाग्य की बात है कि सरकार मामले की गंभीरता को नहीं समझ रही। लोग चिंतित हैं इस बात के लिए कि गाढ़ी कमाई देश की और किस तरह से बाहर लोग इसको उन्होंने अनैतिक रूप में ले जाकर रखा है। मेरी समझ में नहीं आता कि सरकार को डर किस बात का। और बार बार ये कहा जाता है कि जिन पे मुकदमा चलेगा उनके नाम, तो क्या आज तक किसी पे मुकदमा चले नहीं? ये चलाने का इरादा ही नहीं। The anti-corruption Lokpal bill will not be passed in the budget session of Parliament, which ends tomorrow. The bill has instead been sent to a select committee of the Rajya Sabha after the government was neatly cornered by the opposition. On to presidential elections now. A day after Tamil Nadu Chief Minister and AIADMK Chief Jayalalitha spoke to leaders across party lines, including the Samajwadi Party Chief Mulayam Singh lobbying for P.A. Sangma as the next president, Singh today indicated he will ponder on the candidature. Mulayam stated that Jaya is a big leader and the Samajwadi Party will see who to support. In an alarming news, the Tamil Nadu government has geared with anti-dengue drive in the epidemic-affected Tirunelveli district, but the outbreak claimed 4 more lives, raising the death toll to 33 in the state. Reports say that more than 1,000 people across the southern districts are affected by the zoonotic disease. The latest victim to this fever is a 1.5-year-old baby in Tengasi town. The health department has put the districts of Tuticorin, Kanyakumari and Tirunelveli on high alert due to the rapid spread of the disease. The wait of 8.5 lakh students who took up the crucial Class 12 board exams is coming to an end tomorrow. 3,53,000 boys and 4,08,000 girls had taken up the exams in the month of March. The evaluation work that took place in 40 centers across the state with more than 35,000 teachers doing it has come to an end. The Directorate of Examinations has announced that the results will be published at 11 a.m. tomorrow. The results can also be accessed on websites. Beginning this year, digitalized mark sheets with photographs will be presented to the candidates. Distribution of engineering application forms have been stalled for a couple of days as all the 2 lakh forms were sold out. Students who came seeking application forms had to return empty-handed as the distribution was stopped for around 3 days due to the unforeseen high demands. Anna University has made arrangements to print and distribute another 40,000 application forms. பொறியியல் படிப்புக்கான விண்ணப்ப படிவங்கள் வந்து மே 11ஆம் தேதியிலிருந்து கொடுத்துக்கிட்டு இருக்கோம். லாஸ்ட் இயர் வந்து 1.62 அப்ளிகேஷன்ஸ் இதாச்சு. இந்த வருஷம் 2 லட்சம் வருவாங்கன்னு சொல்லி 2 லட்சம் பிரிண்ட் பண்ணி இது பண்ணோம். ஒரு 9 நாள்லயே இந்த 2 லட்சமும் வித்து போயிடுச்சு. அடிஷனலா 40,000 வந்து பிரிண்ட் கொடுத்து அது எல்லாமே வந்துருச்சு. More news on the other side of the break. Stay with us.